Omwana bw'eng'uko ng'ai? Omwana bw'embe bakaboria omwana Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'ai? Nomenyete ng'a baito Oche tunde baba ng'ai? Ting'aki ritoke moigwe. Omwanchwa omorigereria, twabeire togokwanera amange anene ase okorigereria na gwesomia ekegusii. Ebinto ebinge twabeire togokwanera korwa chinsemo ao ao, ase tokomera nabagaaka batomanye naki ebinto biarenge, abagakorwa nsemo gete na nsemo gete batosemia. Rero iga nigo naakire esabari yane goika ang'e nomobaga o Maasai, chinsemo chia Transmara, gati y'abagaaka bamaete ekegusii barenge oo chingaki chia kare, bachia gotosomia amange. Batomanyie amange ekero togochia korigereria igoro y'etugo. Twabwate etugo, abagaka mbabwate etugo, abang'ina mbabwate etugo, lakini korende etugo eye nigo yare korigerigwa mono nomogaka. Omogaka oyo, abasae mbarenge oo, samura mbarenge oo. Ekero etugo eye batwarire, ande ake nabo ekonyarekana chiombe chiachire, abamura bakurerana, reta chiombe, rigia chiombe, Bachaka gochibwatia, ebirwanero mbiarengeo, naki bakoirania chiombe echi? Ayio ngati aria togochia korigereria ase etugo, ase ensemo eye iga, naende tochie gokomanyia ayio omorigereria o Ndizi TV, omanye naki ebinto ebi biarenge. Aiga nimbwate ebinto ng'imogeti igaa, ande ake nochie komanya mbinto ki ebi, naende naki biare gotumeka, ebikorokwa na ebirwanero, omogaka nere obwate ebinto ebi biatumeka, Abagusii omwanya ande onsi ase otobwatete. Genderera gotengera Ndizi TV ntaete nkwarikani bono, eyemo ase eyemo tochake omoroberio ase rituko eri. Inyora omoroberio ase embeo, igo okorokwa buna omoroberio noro chingekero chi'omogusii. Torigerie chimbwa chinsoni chi'omogusii naki amenyete gati y'ebinto binde gati y'ebinto binde ebinge. Oyo iga nomochakano. Tomanye ebirwanero ebi naende akonya tobimaeti rero nochi kobirora ase enchera ya bene gochakera omochakano goika omoerio tobwati Togosemi tokomanyie ritirane nkorokwa Vincent Onyancha. Gesusu nkere manga, gesusu nkere manga kebeka marinda abu nomonto. Gesusu nkere manga kebeka marinda abu nomonto ng'a marinda abu nomonto. Marinda abu nomonto kenda koega nsaria moino. Marinda abu nomonto kenda koega nsaria moino. Gesusu nkere manga. Ehe, twake mbaka twake oromoni. Omwancho omorigereria bono okore abwo kondoche iga mbwate ebinto rero igo ng'eboetie enchera gete iga etobauti, ekero rende nde igaa na abagaaka bagochia gotomanyia amange, ekero togokwanera igoro y'etugo ande ake naboigo naki etugo y'omogusii yare korendwa ntokwane gati y'etugo abwo ase abagaaka bagochia goteba. Ekero naikire ensemo eye igaa ndigereti Maasai ime kabisa, igo nde na abagaaka igaa bagochia gotomanyia amange. Gochakera ase ensemo eria ende, mbwate omogaka, omogaka. Ee. Nondoche buya? Nkoroche mono. Karibu sana. Mbuya mono. Twatarire goika ase enka yao. Aya, asante. Ehe. Eh. Ande ake ase efaida y'omorigereria o Ndizi Eh. TV, naki okorokwa? Eh, amarieta nandere ombaire mosinto o matagaro. Andere ombaire mosinto o matagaro. Igo. Korwa araria mosinto o matagaro. Korusugo eramania. I- Rero igo tore eramani. Eh. Aye noyong'o. Inche noy'omatagaro. Matagaro noyong'o. Matagaro noyobw'omwena. Omwena noyong'o. Omwena noy'onyakoyia. Nyakoyia noyong'o. Nyakoyia noy'omang'arabe. Mang'are ng'o. Mang'arabe noy'osamusi. Osamusi ng'o. Gochi moino gochi moino. Oanche omorigererie ngate bono noigwete abwo nimbwate nere tingate omogaka iga nokobeka omogaka iga omosae sae lakini ochie gotomanyia amange naki okorokwa. Inche ase amarieta ane igo nkorokwa Nyanduro, noyo Paulo. Paulo oyo noyo Mataima, Mataima oyo noyo Makandu, Mokandu oyo noyo Sabiri. Bono gochakera agwo tinachi kobwatia mono. Tigwachi kobwate mono. Ee, lakini rende buna ntigire iga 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 buna mwekire omochie one oyo one, igo ndaa neramani, na abamanyi tobebekaine iga, gochia moino aa togosuka ake nigo Kilgoris. Noo Kilgoris, Ee, ase bono ekaunti eye ya Narok. Narok County. Narok County. Ee, buna eng'ani. Ee, karibu sana ase ogoika omochie ogo. Asante sana. Ee. Omwancho omorige ngotena mbuya mono ase ogochora gotengera Ndizi TV, eke tochi gokwana amange twemanyie amange oroche iga toikere eramani, torigererie naki ande ake omogusii naki amete naende tokwanere etugo. Eh, ase ogotakora ebuya omogaka, eh, ntwabwate etugo. Ee. Semia ng'omogusii etugo ninki? Eh, etugo ni enibo obwate. Otatiga chi- Okomentera omogaka oyo, buna atebire igoro y'etugo. Etugo eye korwa buna nakina, etugo eye omogusii iga anyeirete eya maana sana. Ekiagera etugo eye nero twakaraseirwe amanyinga, amanya korwa abekwe omobiro, twamanya kobekerwa amabere. Titokorwa korisia, amanyinga naro are koteng'eneswa na ebitabaisia maambia igo twaga maambia gichiabeire saa tatu iga. Etugo eyio omogusia egento anyebekerete buya. Ki chiabeire saa tatu iga saa mbiri, eng'ombe yarusire gwanwa, yamanya goakwa amanyinga, mogaka tata nakarasire. Iga akarosirie ensare eyio nchiarenge buna echi, ensare eyio ero yarosirie enke ekamanya gotingwa na eusi. Kaba kang'ani iga gasinini. Agansara aka nakwo eng'ombe yare gotingwa enkoro iga ebigoti yatingwa, yamanya korwa omokia oria ororekana. Oenda ng'orwa akare ng'a ti, amanyinga aria arwa. Amanyinga aya y'etugo omogusia egento anyeancherete mono eng'ombe eye, etware konyora amanyinga aria tware, naende ngotware arenge chinguru. Obeke rinagu eri igo rigwansa, ntware koba naacha. Omokora. Omokora oria noro twakarire kare. Igo bono etugo eye ase omogusii, Na buna naroche omogaka tata, banyianchete, igo yarenge gotokonya ande ake ekero buna endagera. Igo totebe etugo ne chiombe chioka, gose naende etugo ninki? Etugo, etugo, kwanza etugo neri buna chiombe echi buna chire iga ching'ondi, Chimbiri emete? bionsi pi ebio nabio bikorokwa etugo. Ebinto ebi buna bire iga. Lakini tokwanere igoro y'eng'ombe echi buna ochiroche chire isiko aa, chiombe echi echiagabenefitirie omogusii bokong'u. Engencho yaye chiare gokinia abana. Oyo otabwati iga are kwegwa ochia konya gokama, ochia konya gokama etugo eye gekoba ng'aki? Takona kogenda onyare gochia konya gosaba ekwerende ekwerende oomere oroteru Esike. esike. Yaya naye genda na eng'ombe eyio obeke esike agwo kwaomera nonya na enyomba. Nabo naroche eng'ombe etugo eyio yatokonyete abwo. Omogaka. Egento kende, enkwana eye nengiya sana. Chiombe oyo otabwa oyo otare gotwara etugo eye tare korokwa bana. Naki kiare kogera abanto abange bare koimoka korwa ba barigie chimori korwa amo inwe, bareta nere ache gokwanera ase abagisangio. Nario bare goteba ng'a mosaiga sibe riong'e Sibe toa riong'e. monto okobayabaya. Mosaiga? Ee, Si mos- mosaiga. Ehe. Sibe riong'e. Sibe riong'e toa monto okobayabaya. Karanterere ango, karankune nango, kagotera okwo nakware kogenda. Eh, nigo kware gokwana, Gose aiga sibe riong'e, toa monto okobayabaya, toa monto okobayabaya, kayia komanya chiariseirie, omaiya, omaiya, etago yane, chingero bonyangero. Ehe. Toa monto okobayabaya kayia komanya. Echiariseirie. Oyo otabwati. Ehe. Eh, lakini oyo obwate, nario ng'a mosaiga sibe riong'e basi. Sibe riong'e. Ehe. Bono igo naki eki bono aba. Igo orogongo oro twarorire ebinto ebinge sana. Okay. Ekero togokwanera igoro y'etugo, Eh. ande ake, obuya bw'etugo, Eh, mwatebire nkoba yarenge amanyinga mwaria. Eh, bono. Naende nki etugo eye yakonyete omogusii? Eh, etugo eye nabo yare gokonya omogusii, ekiagera buna bono iga, mono sukari eye njarenge. Ekero bono chiombe echi chiarondorwa amanyinga, gotware kobekerwa iga abana eraini korwa aria na aa, twabeka amaboko iga, amanyinga aria amanya kobekwa, twang'usa twang'usa twang'usa, ayande nakaro amitire, bono ekero ogocha koegwa aya amitire kwang'urora kwang'urora, kwamanya koegwa erongori y'obosera, eri nachia konyora botende, erongori eyio yabegetwe ememera, gokonywa ekerasi egetore ekeeri buna egunia eria. Bono nchera teiyo, rituko rigima korwa korwa mambia mpaka marogoba, igo. Alafu naende etugo eyio imentere omogaka, egento yare gokonya omogusii mono ase ogoakana ekero okoreta omosubati. Etugo eye igo kware kogenda kare, ing'inyore bono buna abaibori baito korwa kare, barabwo ebagaakaneirwe chiombe ishirini gochia igoro. Lakini ekiara eke kia rero, chiombe isato chio Chioka. ekiagera etugo Gose ibere. eria yare nkote tekoreti ki? Teiyo. Rero etugo egekare ase chisemi ime. Lakini abagaaka baria abakoro baria twaikerete bare abakoro, ekero agatagete ekiagera ekero are gotaka omosubati, baria ba kare buna ba ekero bare gotaka abasubati, igo bakogenda egetunu igoro onye na omogaka ochia otenkera ng'a omosubati ki ogokora egasi, oria nere agatagete, omanye korwa ochia korigereria etugo yaye ng'aki ekorete ki? Ng'aki eng'ani. Ng'aki eng'ani. Gakonyora etugo yaye naborigwe ng'a ombe ishirini na mbili nobwate? Nabo agoteba ee nchikorete ki? Nchiro. Karanyore echiaye chiamokeire, igo togotira gochia abora burugora. Nabo tware kona gotiira gochia iga igo gokonyora bahati mbaya kori karara, nabo ogocha omenteranie agwo egeswahili ekio kemanye ko kemanye koba ekiya. Iga etugo onye gwa Etugo yabwate nere abanto, etugo nere omonto. Igo onye gwasabirwe etugo nchera isana, igo ogotira gochirogora. Igo ogotira. Ekiagera nabarabwo ngocha bare, naye gokorara bobe oroche buna bono tomenyete igaa, gose gagotamboka rogoro agwo omobaga, osokire nere. Ritambe egocha gokuura, aye ng'aki aye okoyiera bosa? Gose naye gokogenda omenye ere otebe ng'aki kaira, basi, nabarabwo bamanye ntwakanana. Ee, kwareta naye gokoreta igaa, naende nkware gotebwa, riria kare togotebwa nabo omong'ina takogotebia. Lakini rero buna ense yabeire, aa rero ogotebwa ng'a yaya, mosinto nyarebe nere ochire gochia agwo ne chiombe. Lakini riria kare, eria yarenge emuma. Eyarenge emuma. Eri nemuma pi, monto tagokwana. Eh, totaracha ensemo eyio torigere naki etugo yagasire naki yakorire, ntwabwate nonya ne chieri abanto gotumeka chiarenge korema mogondo. Baas, chieri echi bono nachio togotumeka mpaka bono. Buna chiare gotumeka kare, nachio togotumeka mpaka bono. Bono origererie chiombe echi chire maate agwo, echi nachio bono chikorema endagera. Eng'ombe eke eng'ombe naende eng'ombe nemaete kogamba. Rikwanyeikirie aria kobwatete obokombe kwanyetebia kom, iga egoteba kom. Bono Kom? kom eh, Eh. kom echo togachia korigereria, tokanyora ng'a kam, abasongo abe bachete gotebia abagaka aba baito ng'a kam, eng'ombe yaicha, kiagera intwe tokonyeteba kom, twanyora eng'ombe Yakomiri. yaonchokiri, ya yaonchokiri yakorire ki? Yachire mpaka eraini. Omogaka, Eh. ogotebia eng'ombe kom. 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 Abwo abwo naye kom yakomiri, naende gwachakire eraini. Nosi nobe omonto oyomo, Aha. ebituma okobeka, nabo okoremia aye bweka, ebituma nabo okobeka, go- go- gose oyo magega akobeka, aye aye nigo ochiete ochiete gogoika aria komu, Komo te- teresi, chimaete eteresi, nchigokora biginga, igo. Kwanyetebia kom. Komu. Yakoomia, igo yaikire moiso, yakoomia, naende yachaka eraini, obokombe obwatete, na oyo nkobeka are ebituma, kwanyora gokorete omogondo oria aria. Kai, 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 Igo. kai. Igo chio, igo etugo njakonyete omogusii sana, Mono. sana, sana. Mono. Eyamokonyete Nae- koba naende konyora ntoraikere ebiragita. Aya. Ekiagera onde naro otabwate ogweso y'ebiragi, Ngebiragita. y'ebiragita. Naende mbiarenge oo. Abasongo naende mbiarenge oo, na abasongo bacha koreta juzi. Eh, ege- Bono ekiragita ki'omogusii nechieri. Eye etugo eye. Omogaka. Egento kende, Eh. omonto otare gotwara etugo eye tare korokwa banto. Ah, ah. Riong'e toa Toa monto monto. okobayabaya. Gwancha omorigereria bono ekero oigwete okonya gokwana ase enchera enga buna eyio ekero nabagaka igaa Eh. bagotomanya igoro y'etugo tokwane etugo Eh. naende bakwa bakwanire igoro y'obuya bw'etugo Eh. inki yare gokonya. Etugo eye mpaka bono Abagusii Eh. ntobwate. Eh. Etugo eye nwera, Eh. nere egotokonya rero aba abanto bako bakorusia amabere, Eh. rero nero yabeire abanto bono ebagokama amabere baoni. Nere Amabere okorema. aya naro agosomia bono abana. Eh. Amabere aya bono nonya na omwana naiche anyore endagera teraba tayari, onye kwaberetie amabere iga aria, iga akong'usa ebikombe bibere ominyoke esukuru. Ochire esukuru. Enda yakora ki? Yakenda. Yakenda. Amabere aya naro nyoe noe noe naye gokoimoka gochia egasi, otagete gokora egasi engiya, aye gogoaka egekombe ekemo tori konya koganya amang'ana ache aya. Gwasoka riria buna aye omogaka ngwa amabere aria aberetie mara goba ng'ai are ning'o are. Kwa kwa kwabeka egekombe ekemo echurururu gwasoka. Bono rituko riria ogochia koirana, chinsa ogochia koirana okonyora saa saba yakorire ki? Yabeire. Amabere ayio nkai are iga nkunywa. Amabere aria gocha. Nakwe Nyokanyamanya. enungu rogomanda oyio. Nigo gwatebire nakwe enungu. Noakwe enungu rogomanda oyio. Orogoma igo nchera ki bono? Nakwe enungu omobere oyo toikogenda getongo. Iga Aria onyore egotumba emaki. gochia aria. Igo. Emaki egetongo iga, emaki eye iga. Igo. Gocha. Igo. Bono Igo. rogoma roria ntorikoba. Ntorikoba. Igo omogaka namabere gwakinire kwanywa sana. Oka paka Omokora igo. noro kwaria Omokora. chinsaga. Tiga bono ngotebi, Aha. gwakwanire buya. Aha. Amabere chiombe chiarondorwa, Aha. abana eraini korwa omote oria, tokobekerwa amanyinga aria buna chimanu chie chisese, Mwamena buna mena. gwakora amanyinga aria, kwamanya koegwa aria akamitire, kwang'urura kwang'urura. Erongori eria ekemo eria nachiete konyora gotende, buna okong'usa egegerasi keria, nchara teiyo rituko rigima ng'a ranchi nekare. Buna kwariete kwabogete nendagera eria, nere oberete baka, naende okong'ete nogotu kioro kiara nkeri komioka, yaya ne nabo rigena riraturunkane gochia egento rero rende twabwire ng'a ng'a obokato ng'a mwabeka chinyeni echi, kwarwana esegi. Obokato eye nchare Oriete abukato gochia korwana esegi? Esegi ng'o oria nonya na ekebusi ogokerigi na omoro. Aha. Igo bono iga Eki na ekebusi? Ekebusi kiaria obokato. Eh, roche omong'ina naro okonya korenta amabere korwa iga iga. Mbuya mono. Eh, nabo okoreta amabere ayio obekerere abagaka aba. Omwanchi omorigereria nabo ogosika gocha iga iga babarore naki okobeka amabere aya iga. Iga ekero origeretie iga omwancho omorigereria iga iga nigo togokwana igoro y'etugo. Naende obuya bw'etugo kwarorire iga abanto ng'onye barenge amabere, oroche aikire iga na ekerandi, nimanyete kore isiko iga abwo omorigereria amabere ayio noyanyore. Obo nobuya bw'etugo, oroche mono tokwegokia ekero togokwana igoro y'etugo. Lakini korende, etugo eye emechando nere yagatokire, ebinto nabo biare gotoka, kwanyora gento gete giakorekanire. Kare bakanywerera egesandara ki rende ase eng'encho engaki ya bono, bisanda mbiyo. Tiga ndarasie amabere aya. Naro, naro, amabere aria naro aya, tiga ndaigwe rimo. Naro amabere y'omogusii. Aya naro aya. Akabekirwe ekerandi ekanya gochacha. Ke. Gakona gochacha igo ogosiberia make igo kwa- gwakana okobabekera gataisaini banya gotongeria. Batongeria. Basi batongeria batongeria kwanyora obokima bwakorire ki? Bwaerire. O- Obokima bw'obori. Obokima bw'obori. Bwakorire ki? Bwaerire. Mogaka ntwabwate bando kare. Bando nchiaye chibando buna bono ekero abanto bare korema obori bware kobekwa bwoka na amaemba. Bono ekero babeka obori obo, twamanya twamanya komeka korwa erogoro togoturunkana mpaka roche, togochi korwa korwa roche bono, twamanya koegwa enkara enkara Yegwende eyegokarangwa. Eyegokarangwa, chinkara chigokarangwa. Eyekenoko. Twarema iga iga, twabeka nogoro. Kwamanya koreta ne entetere ya omwongo, kwabeka iga. Pole pole pole. Bono, ekero kwabekire, omwongo ogocha korwa oo, igo ogwatigwa na egesire, buna buna enyongo eyio oroche. Enyo omwongo, naende tari monto ore orenge korigigwa bechi bechi. Omomura obwate okogoro gotanya kobekwa gekoroto buna eyaicho. Okogoro okonene kabisa. Kai tata, iga amachieso. Kai. Nkarora ng'a ekweri. Nabo bare gotebera ng'a Musa iga siberia ong'e toa monto okobaya baya. Igo bono buna aye iga omonto asiboreranie. Ee, naende buna bono intwe tware gosoa, togosibererania obokima boraria, twasibererania, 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 mpaka twakora obokima boria. Naende twagenda sobo nyarebe, naro twari twari, mogondo toiyo, buna kwa mwakora endagera eyio, gochi korora chiombe. Naende bono amabere ayio egento arenge, monto otare kona korisia takwegwa mabere. Ase ki? Aye bono buna otaira ng'ombe ande, Tokoegwa. tori kwegwa mabere, Tori kwegwa mabere. tori koriera mabere tokwegwa ndagera, aye bono tobwati mogoko. Mogaka, onye tochieti korisia, tori koria mabere. Tori koria mabere. Aye gachia orie chinyeni. Obokima buna bwaretwa, echinyeni aye okonya koria abande bagende igoro. Ase ki igo? Bono igo ne Inki mokomokorera igo? Nari mambia ararisie. Nari mambia agochia korisia. Ediscipline. Ediscipline. Ediscipline mwamwa. Nari agonye mosai. Aye karia oboenenu. Karia oboenenu. Gachia oria oboenenu bwao. Mwabekera ching'eni. Mambia ari namba kwani koigorera chiombe echio achie korisia. Igo nenchera eyemo mware gokinia abana ne chimbwa chingiya chiogokora emeremo. Discipline. Igo. Mwaka ngwateba ase engaki eyemo, eh, buna okonya gokina iga nkwamache okuna egento buna aye ngati abanto baria barenge chinkororo. Naki yarenge? Igaa, ayio nare kobatebia bakore bo, twemoke chinsa kianda, egetunu nkere agwo agwo agwo. Bagenda oo, bono ekero bachire oo. Chiombe chigochia korwa eng'umbu eria gocha, ase naro aye ekenyoru keruete moino kegaika aye Ramani moino. Chiombe buna chiaretwa iga, chidageka ibere isato, nabo bebayeti buna ore iga, batebirie abarenge abana ng'a intwe bono tokorisia inwe genda ka. Etageka eyemo kiamokama, nkabakani tigakoira kiamokama, ngochia more gosambwa. Tore rende eyo egwateka yateke. Yateke. Baria banchayete ekeene bakabwata moramu omo. Bono semi nching'ana nguru. Semi nching'ani nguru. Namuna bono nesinya amanye gokwanwa nabamura bataiyo. Nebinto nebio nyakemo ginya riso ri'omote biancheti monto gokumba riso. Karati nebinto. Ebinto nebio nyakemo ginya. Igo omentere buna omogaka oyo agoteba ebinto bia Nebio nyakemogi nyariso bia riomo. nyakemogi Nyariso riomo. nyariso riomo. Tibianti monto Nonya okumanya. naye kotindiete omochie bwogo. Kaita. Ebinto Yeso bire toiyo. Nonya na abamanyi abarogoro mbamanyete Karatiga. ng'a gosoa gochia omochie oyio natari enene ogokora ki? Atari. Ogosoa. Lakini ki bagocha kwanyora bare penga penga okonyora abanto ebakona gokora omochieso gocha bwogo. Ekiagera bamanyete monto oyio tari nyariso riomo. Aria Lakini kwere kore nyariso torete riomo tari. aria omogusi agoteba, Igo. monto tari rahisi agokora ki? Araiche gocha bwogo. Kai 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 Kai, kai. ng'aki agochi gocha. Togenda onyarebe, nyarebe oria omotindi Tagotokora mogaso oraitoite. igoro. Naende gokobakora, tari ng'a Pi. ng'a no no ni ni history ng'a oyio ng'a ng'a nini na nini, igo okobakora. Pi. Ekiagera bachire. Eh. Omogusii naki amenyete bono na etugo yaye na ebinto biaye? Mbuya mono. Aha. Bono omogusii, igo kwakobe obweri bore iga. Onyore na abang'ina baroo, enyomba eria, enyomba eria, enyomba eria, chiombe ngatiachire. Bono ekero ogochi, endati eye twarenge nere bono nigo okonyebeka ng'a Aha. bono nari nkomanya Kwaba tayari bono? Eh, kwaba tayari bono. Bono kwariba tayari? Kwa- kwaribeka tayari. Aha. Ori Bono bwate- oko- ogoeta orobaga ong'ora ochi konyora ase abanto babwete ng'a tobagorere aa. O- Mokobogeria omonto iga iga iga, igo okoigwa moina ng'a Alafu naende buna omogaka oyio atebire igoro y'amang'ana aye echiombe. Igo. Onyore nigo ore ndee. Amang'ana ayio a botuko, korende bono omogusii buna amenyete na etugo yaye, iga akanyebekeire ekengere, ekengere eki moigwete gekobuga. Ntoigwete, omwancho omorigereria noigwete ebinto bikonya kobua korwa ma kuru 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 okora tore ebingere ebio. Ebingere ebi bikobuga, chiombe nchibwate chinsa chiaye chikoria eng'ang'ura. Tori gochiira buna chiaigota iga, ng'a chiaikire bweri na gosoa koria eng'ang'ura. Yaya, ayio taiyo. Nkoika chire gochakera saa tano, okona koigwa ekengere nkara, nkara, buna okoigwa toigweti amariogi iga are tofauti tofauti, kara kara, Igo. bwango bwango. Lakini ekonyire omogusii gotaka komanya ng'a chiombe noo chikorete ki? Noo Noo chire. chire. Noo chire bweri. Na ekero chiarire chigoiki chinsa gete, ang'e saa saba iga, Naende nkwenda chire chiaratimoka ake, Ekengere keria giakira. biakira. Aha. Bono aye ekero biakirire, ekero ore omogusii omong'aini, aa omonto oria omoibi, nabo akorengereria ng'a bono chinsa echi chiakarire ekengere oria nkobuga are chiarari, Chiarari. Nario bono ogosoka nembarari eye. Ritimo eri nario ogosoka nario botu.